be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You gon' know my name. You can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this. Yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You gon' know my name. You can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this. Yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the trauma. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You gon' know my name. You can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this. Yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion. Yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. Yeah. Champion. I'll be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You gon' know my name. You can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this. Yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life. for the courage I possess through the trauma. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion, yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. Yeah. Champion. I'll be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Hey, I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the trauma. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion, yeah. Surpassed all rivals. I'll be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You gon' know my name. You can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this. Yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. Bárshe, bárshege assalawma áleykum, aylar, qalaysızlar, abansızlar ma? Sizler menen Extraction Game kanalı, adlarıńız Dáribay. Al, búgin turnirdi baslaymız, jigitler. Чётко kún boladı búgin, в общем. Qutıradı bizlerdiń balalar. Eba. Так, jigitler, eń aqırǵı kúngi rezultat kórseteyin ba? Eki kúngi. Bunda bul jámi eki kúngi rezultat. Sizlerde aldılarıńızda Kings Power 76 kill, Blaze Test, yaǵnıy Worm Test 30 test, 35, úshinshi orın 111, ekinshi orında Real Gaming 76 test, úshinshi orında Kungrat Esport, CS ishinde, hám taǵı da Magic Team 57 test, Nomad 50 test, solay, jigitler, Fire, MHDK, Turan Boys, Zver, Hurricane 1, Mers, Fire Family, Rato, Predators, Mers, Gravitas, Respublika Ózbekstan, Predators Black, Fire Rangers. Taǵı da 20, 21, 22, 23, 24 degendey rezultatlarımız hám bar. Но házirshe главное 19 dep oylayman, jigitler. Но kanalımızǵa barlıǵı taslap otırıptı. Sizlerge kanal, jigitler. Kibersport Karakalpak degen kanalımız bar. Sol jaqtan kóre beresizler. Yaǵnıy, sizlerge вот waqtı-waqtı menen taslap otıradı sizlerge. Endi bizler ketiwimiz kerek. Hár oyınnıń sońında sol waqıttaǵı statistika oqıp esitilgennen keyin hár matchtıń rezultatı aldınǵı matchlar menen qosıp esaplanıp, сразу ekranda kórsetiletin boladı. Bizler ketiwimiz kerek keyingi oyınǵa. Taǵı da igroklarımızǵa ID parol berilgen. Kete beremiz. Búgin shou Qaraqalpaqstan úlken ligası, bul jigitler. Hesh qanday basqa jaqtiki emes, Qarekeń jigitleri. Hámmesi de. Al, mına jerde kórip turǵanıńızday, slotlarımızǵa qaraymız. Birinshi oyın 13:37. Ekinshi slotta RJ, bizler ekinshi kamerada tekserip, Real Gaming, yaǵnıy úshinshi slotta bolsa Kings Power. Mına besinshi slotta, úshinshi turıptı. Altınshı slotta bizde Turan Boys kiriw kerek. Keshigip atırıptı. Áste-áste kirip atqan eken. Jetinshi slotta Predator. Óziniń ornında Qarekeń B1 degen slotta. Toǵızınshı slotta Kungrat Esport. 10-slotta Fire Bloom. Bloom dep oqıydı eken, aytadı ekenmen aldın, á? Itibarlı, jańa itibarlı bolıp, jigitler. Fire Bloom Rangers. 10-slot. Búgin dawısım shıǵıp atpa? Búgin Gorillanıń kúshi, jigitler. Basqa oyınlar Gorilla dep qoydı deydi. Álbette. Oyınlar joq bizde. Ózimiz Qarekeńshe qollap-quwatlawlar menen usı jerge jetip kelip atırmız, jigitler. Fire Ladies. 11-slotta, ekinshi slotta Magic, úshinshi slotta RK, 13-slotta, ya. 14-slotta Zver, 15-slotta Tem Qareke. Altınshı-slotta Predator, 17-slotta Fire Ladies taǵı da. The Games, 18-slotta. Aha, 19-slotta MKS, Mers. Jigitlerimiz jaylasıp aldı уже. Kórseńizler boladı, bunda. Bılay kórsetkenimiz maqul sizge. Extraction Game ótkizip berip atırıptı sizlerge. Turnirdi. Hám de joqarıda kórip otırǵan bolsańızlar kerek. Big Lego S3, sezon 3. Atmosfera qalay? Чё там? Bes kópir sila, 5K fanatları, keshe keldińler ǵoy, jigitler. Jerge urıp atqanım joq, просто sizlerdiń fanatlarıńız endi-endi kóbeyedi. Даже men de 5K atlarıńızǵa sındım. 5K. Quday qálese, oyın kóremiz. Samandar aytsay, bratan. Odan keyin ókpelep júrmey-aq qoysın. Soǵan jetkizsin. Tak, jigitler, waqıt bolıp ketti. Tak, jigitler, bul jerde barlıǵı birlik, sıylaslıq deytindey sonday zat bolıp otırıptı. Hesh qaysısı pulǵa oynamańlar, конкретный rezultatqa oynańlar, jigitler. Tak, 18, 18-komanda. Uber, Predator. Bári jaqsı. Kettik. 07 komanda, The Gamers. Joq. Veno, Ken. Veno, удачи. Gena. Kollektiv, anaw-mınaw bárin aytıp qoyǵan joqsızlar ma? Kungrat Esport, чё там, tınbaysızlar ǵoy. Kettik, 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 bársheńizge áwmet, jigitler. Ay, sen hám druzya taslasa da almayman ǵoy. Ya, ras. Aqıraq ekenseń sen. Tak, jigitler. Чё там? 13:37. Búgin sheshiwshi oyınlar qızıq bolayın dep atır. Ekrannan uzaqlaspań, qarashım. Chetke barlıǵın alıp beremen. Aldınnan zavid bar ǵoy sizler. Постоянно. Umıtıp kettim. Sol ekinshi kamera bolsa da. Sekund, sekund, jigitler. Tam dawıs basqa shıqtı ma, jigitler? Taǵı da bılay kórsetsek ne? Qaysı komanda, jigitler, qollap atırsızlar? Qaraqalpaqstan úlken ligası. Birinshi sezonda hám spot saylap edik. Ekinshi sezonda hám spot saylap edik. Úshinshi sezonda spot saylamadıq. Spot saylaw kelispeydi, jigitler. Sebebi bizlerde gruppaǵa bólingen 24 komanda ortasında ketip atırıptı da. Kennen top 1 kútemiz. Ken, Ken, Ken. Чё там, только Кен, что ли? Eń este qalatın jaǵdaylardı kim kórsetken? 13:37 menen Fire Family. Bay. Alıpsań, neni alıpsań, bratan? Átteń, задержка bar da, sizler menen chat házir sóylesip otıratın. MKS. Bizler de sizler match fayttı baslamasańızlar, bizler qayaqqa ketip qalamız? Álbette. Shkola. Mına jerde Jasik nok. Wolf. 17 komanda, 63 oyınshı. Marko, Plon, Shelby, Kusha, MJ, Magic Team hám de Mersi. MKS. Birinshi komandası. Úsh jańa oyınshı edi. Tólemler jete. Úsh jańa oyınshı kirdi. Taǵı da bir nok bolıp qaldı. Klon. Magic Team. Basım qıladı ma? Yes. Tem qarekeń, Merker, deymen quday, jigitler. Áwretindi islep, RK, ey, taǵı da ushıp ketti ma? Ey, alıp bere almay qaldıq. Bizler RK men Tem qarekeńnen kútpedik, jigitler. Bir komanda уже minus. Bizler kórmey turıp aytıp bereyin, jigitler, menimshe. Наверное, da fayt boldı. Ayttım ǵoy. Tem qarekeńniń spotın bilmeymen. Taǵı da Tem qarekeń tuwralı. Máselen, anıq qadalıp qalǵan zat ayta almayman ele. Bizlerde birinshi turnirinde, bizlerde úlken ligada birinshi sezonda oynadı, ya. Degen menen de bul sostav ushın basqa. RK tuwralı polnıy, jigitler, info bilemiz. Yaǵnıy, bulardıń spotı RK. RKnı, máselen, eki komanda otsa, men RK arqalı ayttım. Ha, наоборот, fayt boldı jańa da. RK minus уже. Júkke minedińder ma? RK, RK, RK-nıń qollawshıları bar ma, jigitler? RK-nı kim biledi? Diyas, ulan. Diyas, aha. Ulan, nok. Ex. Marko. Eń aqırǵı oyınshısı bul mektepte. Házir pre Marko bolǵanı menen, MKS, yaǵnıy Miyasa komandası oynap atırıptı. Eki kill, MJ Magic team oyınshısı. Oyınshı 37 menen Fire aldınan seziwge boladı, máselen, usınday bolıp turıp, anıq taktik jaylasıp qalsa, qaysısı qáte qılıw, bul qıyın, máselen, birden fayt baslap ketiw dep aytıw. Máselen, mına jerde birinshi kórsettik. Birinshi usı jerde. Biraq ele fayt baslamaǵan. Kútemiz, basqa komandalarımız ele bunday dárejede bir-birine jaqın jaylaspaǵan. Ol ushın da Fire hám de Oyınshı 37-den oyın kútip qalamız. Júdá bir-birine jaqın jaylasa aladı, no bizge fayt kórsetpeytin, biz hayran qalatınımız. Jáne bir ret, Kian, удачи, Gena. Красавчик. Kiannıń qollawshıları красавчик bolıp tur ǵoy. Beka, Konor. Fire Family Boy, yaǵnıy jaslar, jas komanda. Hám de Oyınshı 37. Oyınshı 37-den beton, в общем, чётко tınıq oyınlar kórdik, qáte qılsa da. Óz qálewi menen májbúriy qáte qıldı. Birinshi kún, ekinshi kúnde даже Oyınshı 37 taǵı da este qalalar komanda. Ózleriniń qolınan keletin dárejede oyın kórsete almadı. Oyınshı 37, Qarekeń B1. Máselen, birinshi kúni este qalatınday kóp komanda moment boldı. Tuwra, keshe, ekinshi kún, birinshi kúndegidey alıp bere almaǵan bolsaq ta. Oyınshılar da даже oyın kórsete almadı keshe. Kings Power tek stabilno oynap berdi. Eń keshegi kún RG-tiki desek te tolıq boladı, ya. Royal Gaming-tiki oyın. Taǵı da. Kórin aytsam, qulaǵı kórinedi. Kings Power keldi. Qaraqalpaq, Raven, Ájer, Makaka. Kings Power, beshinshi nomerli komanda, úshinshi nomerli Oyınshı 37. Taǵı da Fire Family Boy, 17-nomerli komanda. Fire Family Boy, Oyınshı 37. Taǵı da Kings Power. Úsh komanda. Sizler fayt qılmasańızlar, bizler qılamız dep Kings Power kelgen qusaydı. Kóreyik, qaysısı júris qıladı. Húrmetli Ramega, húrmetli jigitler. Búgin sheshiwshi Qaraqalpaqstanda nomer 1 komanda anıqlaymız birgelikte. Alıp bere almay qaldı ǵoy. Jigitler, fayt bolıp atqan jerlerden janım men alıp bereyin. Taǵı da kartanı sizler menen birge tez qaraymız, ya. Kim qay jaqqa reakciya qıldı? Ózińizdi keyin oyın dawamında analiz qılıp alsańızlar jaqsı boladı. Ele fayt bolmadı. Murat Esporttan. Júris qay jaqqa qaray? Aha, Yasnaya Polyana qaray. Ha, Yasnaya Polyanada bolsa Fire Family, Nilo basshılıǵında komanda. FBR, Fire Bloom Rangers. Kartanıń ortasında gulять etip júripti. Taǵı da RK, Team tárepinen bolǵan fayttı alıp bere almay qaldıq. Bayqamay qaldıq, rası. Так, mına jaqta Zver. Zver, в общем, atına say oynamay atırıptı. Taǵı da Predator. RG. Oynaytın komanda tapqan eken olar. Oybay. Kos. RG, Crate, Shaka, Nukos, Azgo, Royal Gaming. Ulıwma qátelespeytin komanda desek te tuwrı boladı. Qáteleskende barıp topqa gúresip atırǵan waqıtta qátelesedi. Top 1, top 2, top 3 alıw degendi qatıratın komanda Royal Gaming. Oǵan shekem qátelespeydi. Máselen, top 1-di berip qoya beredi. Soǵan ılayıqlı dáreje. Topqa kiredi. Top. Turan Boys. Doni, mashina komanda. Mına jaqta Pencil, taǵı da. Solon. Komanda. Bir komanda minus уже. RK bolǵanı. RKdan ayırıldıq. 13-37 men. Fire Family Boy ele fightqa kirisken joq. Kings Power karta ortasına kirgendi maqul kórdi. Taǵı da TM Hurricane. Kirip baratırıptı. Zona ortasına qaray. Gezlesedi me eken? TM Hurricane, Kings Power. Kings Power basatın sıyaqlı, ya? Jigitler, chat, kartaǵa qarasańızlar. Kash, ózime. Toqtadı ma? Ózime. Aha. Jaqsı. Taǵı da. Fire Family Boy, 13-37. Basladı ǵoy. Pochinkide. Alıp bere almay atqanbız ana jerde. Eba. Ne qara? Tórt kill. Fire Family Boy, 13-37-ni oyınnan shıǵarıp jiberdi. Bizde qarap turǵan waqıtta fight bolmaydı. Ketip qalǵannan keyin fight boladı. Ha. Taǵı da. Everest, Ceza, Aveno, Delpan. Ózime. Murat Esport hám de Fire Family. Ilu, Vamash, Foxy, Mutyanov, Fire Family. Murat Esport, Delpan, Ceza, Everest. Aveno. Tórtke tórt shaması qarsılıq kóremiz. Dem Hurricane men Kings Power. Basladı ǵoy. Házir, в общем, Dem Hurricane segiz kill. Kim sen? Kings Powerdi oyınnan shıǵarıp jiberdi, jigitler. Kings Power minus. Dem Hurricane fightın kórip te úlgermeppiz ǵoy. Yar. Turan Boys, Firebloom Rangers. MJ. Nok, yaqshı. Ol aladı. Qareken. Mersi komandasın minusqa jibergen sıyaqlı. Tak, bizde úsh komanda minus. Yarko Olbes, Kings Power, birinshi orında turǵan komanda. Shans berip atqan sıyaqlı basqa komandalarǵa. Basım joq. Ili, в общем, pite sala almay qalsa, tamam, Kings Power top birdi berip qoyıwı múmkin. 13-37. Yazǵı. Kash. Dem Hurricane, Turan Boys, в общем, endi Dem Hurricanege ahwal qıyın boladı. Sebebi Hurricane komandası da keldi. Hurricane be? Aybay. Hurricane, Dem Hurricane. Taǵı da Turan Boy. Álbette. Turan Boys shıǵıp kete aladı ma? Hurricane. Hurricane B1, Turan Boys. Dem Hurricane de. Hurricane B1. Dem Hurricane, yaǵnıy segiz kill menen eń áwmetli júris baslaǵan. Hár matchta ózi solay. Dem Hurricane áwmetli júrisin baslap aladı. No, birdeńe bolıp qaladı, áytewir. Hurricane B1. Jaqsı. Tolıqlay. Oyında úsh, tórt, bes kill. Hurricane B1. 5 kill. Oyında házirde eń áwmetli júrip baratqan Templar Gaming oyınnan shıǵarıp jiberdi. Lobbiǵa jiberdi, top 14-ten TJ qalıp. Predator, RJ oyınshılarına basım qıladı. Eba. Alıp bermeseń bolmaydı ǵoy, jigitler. Kóreyik, Predatorda oyın kórsetetin sıyaqlı. RJ. Celza. Celza nok. Close. Celza asıqtı. Close. Real Gaming. Predator. Rocky Sport. Búgin sheshiwshi oyın bolǵan, hámmede basım bolsa shıǵar. Даже bizde aytıw qıyın bolıp qalıp atır, даже. Real Gaming 4 kill. Trade'den ayırılıp qalǵan bir dana oyınshı. Farq beredi qalayda. Bul jaqta bolsa Celza minus bolıp qaldı. Aveno, Delpan, Everest. Главное, kapitan aman saw bolsın degende, Everest oyında. Kos. Fire Family. Turan Boysqa basım qılajaq sıyaqlı. Jep baǵalı Fire Family. Turan Boys. Turan Boys qáte qılıwdı qálemey atırıptı. Jetedi, qáte qılıp alamız dep turǵan Fire Family. Nelu qaldı? Kapitan Fire Family. Top 13 nátiyje. Turan Boys. Jaqsı. Komandalıq oyın kórsetiwge boladı eken ǵoy. Turan Boys. 6 kill. Hámmesi de jaqsı nátiyje kórsetkisi kelip turıptı komandalarımızdıń. Taǵı da Fire Family Boy, MG Magic Team, yaǵnıy MKS bar, Kings Power oyınnan shıqtı. Predators Black jaqsı. MKS, Fire Familyga. Mersi. Ekinshi komandası. MKS Sultan. Taǵı da MKS Xan. Usı komandası ayırılıp qaldı. Basqa jaq. Al bunıń jaqınında hesh kim joq. Xan. MKS komandası ushın oynaydı. MG jaqsı poziciya. Top ushın. Yaǵnıy, bir, eki MVP bar ya bul komandada. Yaǵnıy, SSD. Eki márte top kórdik. Magic mına Kings Powerden eki ret. RGdan eki ret. Murat Esporttan bir ret pa? Taǵı da. Jaqsı. Murat Esport. FBRǵa qarsı oyın kórsetti. Hámmesi basım qılıp atırıptı. Ochko kerek, oylanatın waqıt joq. FBR da qáte qılıwdı qálep atqan joq. Muxa menen mashina qalıptı ǵoy tek ózi. Neverest. Anveno. Diapan. FBR. FBR Diapannan. Zero. Yaqshı, FBR top 10 nátiyje. Zver oyınǵa kirip barıwda. Turan Boys eń jaqsı poziciyada edi, endi zona ózgerip ketti ǵoy. Zva. Zver komandası. Ajax, Doni, Devil, Nurlan. Aybı. Ay, ne bolıp ketti? Zver. Happys qaldı. Happys. Alıp shıǵa aladı ma komandasın? Nurlan. Top 9 nátiyje. Zver komandası aqlawshıları bolsa. Komandalar top 9 nátiyje kórsetti. Turan Boys. Turan Boystı kim kútti, jigitler? Neshe? 8. 9 kill, Turan Boys tolıqlay oyında. Doni basshılıǵındaǵı komanda. Marka. Turat Esport taǵı da Fire Family boyǵa qarsı. Taǵı da men qarap otırıp aytıwım múmkin, jigitler, Fire Family boyǵa barsa, komandasınan oyınshıdan ayırılıp qalıw itimallıǵı bar, bir-eki oyınshıdan kóp komandaǵa. Biziń prognoz, yaǵnıy, bular shaqqan, hár qanday jaǵdaydan saq bolmasa, reakciyaǵa qoyıp alǵan oyınshılar. Slasher menen Max ǵana qaldı. Sebebi Negr minus bolıwǵa itimallıǵı 99%. Negr. Mına jaqta bolsa Marko. Mersi oyınshısı házirde. Jámi altı komanda hám quramında 15 oyınshı. Turat Esport úsh oyınshı. Fire Family Boy eki oyınshı. Mersi. Turan Boys. Taǵı da. Predators Black bar. Qarekeń B1 bar. Taǵı da. Turan Boys 9 kill menen oyında. Qızıǵı. Kóp kill qılıp atqanlar tezirek minus bolıp ketip atırıptı. Kótere almay qalıptı, ne bolıp ketti? Turan Boys! Ayttım ǵoy, jańa ǵana ayttıq ǵoy. Kim? Nurlan qaldı. Komandasların alıp qaladı ma? Tonix. Qáte, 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 qáte. Max, bul jerde Marko. Qarań, jigitler, qızıq moment. Mına jerde Maxtıń xabarı joq. Al mına jerde Marko bar. Shıqsa uyatsey. Mına qarań, jigitler, bul qanday moment? Eki oyınshı bar qasında. Salawma áleykum bolıp tur ǵoy. Fire Family Boy. Sabır bersin. Turat Esport, Qarekeń, ну, Turan Boys. Doniden ayırıldı komanda kapitanı Everest Noak, Aveno men Delpan ne istep beredi komanda ushın. Top beslik házirde. Qarekeń B1 ma, qaysısı ketti? Minus bolıp. Turan Boys, Delpan. Ózin kórsetip atırıptı. Turan Boys. Top 5 nátiyje emes. Ele oyında eken. Devil. Killer sanı ele toǵız, biraq oyınshılardan azaydı. Salawma áleykum. Marko! Kúttik ǵoy biz de sol momentti. E, bolshı, oynashı. Mersi oyınshısı. Top úshlik házirde. Turat Esport, Turan Boy. Mers, yaǵnıy MKS oyınshısı. Qızıq moment. Qarekeń B1. Top 4 pe, top 5 pe? Bul da jan berip atıstı, alıp bere almay qaldıq. Marko. Soyıp atqan shıǵar Fire Family Boy. Bul oyın deydi, jigitler. Sonsha kútkenine jarasa aldı. Top úshlikke. Kóremiz, bálkim top bir. Doni. Devil da. Turan Boys oyınshısı Devil bir ózi. Mına jaqta Aveno hám de Delpan. Murat Esportta top bir alıwǵa shans joqarıraq basqa komandaǵa qaraǵanda. Devil, Marko, Murat Esport, Delpan, Aveno. Taǵı da. Qızıq oynap atır. Devil ózine jol ashıwda. Tek Devil ǵana shans azlaw. Devil dım shashıp bildirip qoydı. Keyin waqıtta kirip asa almaytın ba edi? Devil kill bergen joq, zonanıń sırtında ólgendi maqul kórdi. Durıs pa? Murat Esport, Avena, Delpan. Avenadan eń aqırǵı komanda ushın kerekli top 1 ushın kill. Kurat Esport, kútkenler bar ma? Kurat Esport, top. Avena, Cezar, Delpan, Everest. Sizlerdiń jaqsı kórgen Cezar, Content Maker oyında. Degen menen kill alǵan joq. Kurat Esport, Kurat Esport, taǵı da Kurat Esport dep otqanlar, mında sizler ushın sıylıq búgingi birinshi oyınnan quwanıp. Kurat Esport, toǵız kill, top bir. Eń kózge kóringen killdi Delpan komandası ushın alıp berdi, altı kill. Jámi toǵız kill, top bir. Jasik, Marko, Tuan, MKS, yaǵnıy Mersi. Birinshi komandası eki kill. Markonıń jaqsı háreketleri esabına, sabırlılıǵı esabına. Basqa gápler aytpaymız. Sabır, jigitler. MKS birinshi komandası eki kill. Top eki. Taǵı da Turan Boys. Nurlan, Devil, Ajax, Doni. Turan Boys haqıyqıy oyın shouın kórsetti. Turan Boys. Tınıq, beton oyın kórsetti ǵoy. Top úshte Turan Boys. Altı kill. 10 kill. Top úsh. Doni. Kapitan, mine, отлично. 10 kill, top úsh. Taǵı da Qarekeń Bóbir komandası. 12 kill. Eń kóp kill qoyǵan komanda usı ma? Kóremiz oyın barısında. 12 kill. Qarekeń Bóbir, top tórt. Taǵı da Fire Family Boy. Slasher altı, Negr eki, Rikimor nol, Max bir. Úlken qáte qıldı, bayqamay ayaq astındaǵı oyınshına. Toǵız kill, top bes. Predator. Predator ekinshi komandası, Predators Black, yaǵnıy nol kill, top altı. Predators Esport bir kill, top jeti. MJ Magic Team úsh kill, top segiz. Zver eki kill, top toǵız. Taǵı da Fire Bloom Rangers nol kill, top 10. MKS Mercy komandası nol kill, top 11. RG Real Gaming tórt kill, top 12. Fire Family nol kill, top 13. Team Qarekeń. Jaqsı, eń áwmetli júris oyında. Bası qızıqtırıp berip edi Fire Family Boy. Team Qarekeń, taǵı da oyın alıp bere almaǵanımızǵa ókinip atırmız, Team Qarekeń. Segiz kill. Top 14. Kings Power bolsa, áyne demde Team Qarekeńnen oyınnan shıǵıp ketti. Bir oyın уже minusta nol, в общем, nol test penen shıqqan birinshi márte Kings Powerdikin kórip atırmız. Taǵı da 1337 Qarataw komandası, nol kill, top 16. Taǵı da úmitsizlikler. Yarkov oblastten de úmitsizlik kórip atırmız. Al kirmey qalǵan bir komanda, ol The Games degen komanda. Kurat Esporttan toǵız kill, top bir kórdik, aǵayinler. Taǵı da jaqın arada sizlerge oyındaǵı qaysı komanda qanday nátiyje kórsetkenin jaqın arada shıǵarıp beremiz. Kútińler, ázizler. Bizler keyingi matchqa da ketiwimiz kerek. Qollap-quwatlap otırǵan bárshege от души raxmet, jigitler. Usınday turnir taǵı da kóp bolsın bizde. I'll be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put your flag on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name. is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion. Yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. Yeah. Champion. I'll be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is Dostlar, taǵı da sizler menen kórisip turǵanımızdan quwanıshlımız. Al bizler rezultatlardı shıǵarıp boldıq. Al sizlerge usınamız. В общем, jigitler, basım bar. Qızıq oyınlar bolıp atırıptı taǵı da. В общем, чётко. Jigitler, молодец. Ha, sizlerge rezultat mında, jigitler. Juwmaǵı oyınnıń. Házirgi jaǵdaydaǵı nátiyje. Qaraqalpaqstan úlken ligası, búgingi birinshi oyın. Ele aldımızda úsh oyın. Murat Esport taǵı da basa aladı ma? 83. Murat Kings Power bolsa bir oyında nátiyje ala almay qaldı. Bir test alınbay qaldı. Kóremiz, Kings Powerdıń qolınan neler keletuǵının bilemiz ǵoy. Zya. Что там, aǵayinler? Amansızlar ma? Taǵı da bizler ekinshi matchqa kiriw aldındamız. Al, bizler. Eba. Balalarǵa taǵı da áwmet deymiz. Ne gáp? Пацаны. Mına basqa hesh umıtıp ketemen házir. ID Pro taslap qoyıppan ǵoy. ID basılıp ketti. Basılıp ketti, basılıp ketti. Qalay qosa qoydı deymen ǵoy? Bizde bot. Amansıń ba? Aman, aman. Shúkir, jaqsı, qalay óziń? Qalay ol, bizler menen oynayjaq dedim. Вот, jaqsı. Ne gáp? Turnir oynap atırsızlar ma? Gáp joq, tınısh ǵoy. Qalay turnir? Qıynalıp atqan joqsıń ba? Ya, ya. Sharshap atqan joqsıń ba? Ya, нормально bári. Asıqpa. Boladı. Kúler. Что там, настроение qalay? Top tur kúteyik, бля, Predatordan, бля, kórmedik ǵoy top. O, krısalar kóbeyip ketken. Shepke barsań hám krısa, ortaǵa barsań hám krısa. Oynań da. Aytqan gápińizge juwap beresiz házir. Strimdesizler. Gáp iyesin tawıp aladı, ózleri baylanısqa shıǵadı. Boldı, boldı. Juwap bere alaman ǵoy, gáp iyesin tabadı ǵoy ózi. Boldı. Bolmasa, boldı. Men tappadım, biraq. Túsinbedim, biraq. Qaysısı ekenin. Kóremiz. Kings Power top bir deydi. Kóreyik, kóreyik. Predatordan da qoyıp kóreyik oǵan. ID Pro taslap qoyıptı, ya? Bergen shıǵarsıń, bergen shıǵarsıń, ya, balalarıńa? Berdim, berdim. Boptı, onda kire beriń, jigitler, men shıǵıp keteyin. Bolsın, bolsın. Boptı, удачи, jigitler, raxmet. Bári ózimizdiki, jigitler. Tez arada intervyu alamız ba? Что там, Ceza? Что там? Ne gáp? Úmitiń sárpar bolsın, aqlan dep atpa. Awa, bul podpischiklerimizge taǵı da qollap atqan qollawshılarıńızǵa aytatın gápińiz, bul neńiń sırı nede? Sırı joq onıń. Sırı 19 kill edi, negizi 9 kill bolıp qaldı, ana bir ne bolıp qaldı. Yoq, bir túsip qalǵan ba? Qayta-qayta qarayman, áytewir. Bir cifr bar edi-aw dep. 22, 22 kill dep qoya ber usı kartanı. Boldı, boldı. ID bardı ǵoy, á? Awa. Boldı. Basıń. Úmit. Raxmet, Ádish. Так, taǵı da. Aleykum assalam, assalawma aleykum. Bratan, bolmaydı da olay. Toni taslayın dep atır ǵoy. Bolmaydı, bolmaydı, jigitler, sostav ózgertiw kerek, sebebi, ну, kóreyik, tamam bolayın dep atır ǵoy. Qatıradı emesizler. Búyteyik, búyteyik dep. Jaza bermeńler, men strimde otırıp jiberip qala beremen. Atlarıńızdı aytpay-aq qoyayın. E, bolmaydı, jigitler, e? Sen kórip otqanlar komandalardan честно oynaw kerek. Oyın tınıq ketip atır ǵoy. Tak, taǵı da. Bizler de kiriw kerek. Jigitler, bizler de kireyik. Komandalarımız kirip bolsın dep, sonıń hár qaysısın uslap alıp intervyu alayın dep kelispey atır ǵoy. Ta, taram, ta. Hámmege áwmet, jigitler. Ayırda ayaqlayalım. Kim qılamız búgin? 13:37, RG, Kings Power, taǵı da jaylasıwların kóremiz. Ekinshi kameranı tekserip atırman, jigitler, ondayda. Bir qollap-quwatlap otqanlar. Taǵı da ID bir kórinip qaldı ma? Qarayıq. Задержка bar, aǵayinler. Taǵı da sorawlarıńız bolsa, men keshigip juwap beriwim múmkin. Itibar bermeńler. Turan Boys altınshı slot. Jetinshi slot Predators Black. Taǵı da Qarekeń bir. Segiz slot Murat Esports. Dáris úyrenip alǵan ǵoy. Bul bári slottı bermesek te úyrenip alǵan, ózi yara. Berilgen slotlar bar. Shımkent bizlerdiń jol jorıǵımızǵa, tablicamızǵa. Nege kem? 12, RK 13, Zver 14, 5K, 5K 1. 15-slot, 30-slot LM. 7-slot Nomad, 18-slot Nomad. Gref, taǵı da SKJ. Bizler aqırǵı altı komandanı aldınǵı oyında kórmedik. Bizlerde S gruppa shıǵıp ketti. Dem alısta házirgi oyında. Aldınǵı oyında D gruppada taǵı da Bes kópir, Leon Gaming, Nomad, Nomad, Gravitas Team, SKJ. Так, SKJ. Oyın kórip atır. Shıǵarıp jibereyin be házir? Так, bizde bári boldı jaylasıp. Taǵı da bizde Zverde, LNde bir oyınshı minus joq ta, kire almay atırıptı. Taǵı da. Biziki, Aza, Kanat. Bir-birden. Waqıt boldı bizde. 23:40, 42, házir saat 2 minut. Bilesizler, maestro. ZVdan da kirip bolajaq. LNnen bir oyınshı kirmey atır ǵoy. Qarasıp turmız, jigitler. Tek LNnen bir oyınshı. Nichego. Úmit, jigitler. Beska sila. Taza oyın kórsetip bizlerdiń bılǵar degen. Shımbay sila, Shımbay degen komanda bar ma, jigitler? Bes kópir просто так, komandanıń atı ǵoy. Rayonǵa bólinip atqan joqpız. Удачи, Beska, Bes kópir. Baslayıq. Baslayıq bolıp atır ma? Tek LN, yaǵnıy Leon Gaming komandasında bir oyınshı kemis. Tak, bizde kim qay jaqqa túsedi, barlıǵın anıqlastıramız. Áwmet barshańızǵa. 13:17, taǵı da birinshi sekret qarap turıń. Úmit, beske, bes kópir. Молодец. Nomad penen 1337. Nomad jańa kirip otırıptı. Qaysı komanda fayt kórdik, aǵayler? Zverde bir minus bolıptı, ya, bir oyınshısı. Predator, Blackte eki minus. Al, taǵı da Predators. Oyın bolıp otırıptı. Taǵı da mına jerde kóremiz. Graf. Taǵı da 1337. Nomad. Beske. Baslatın sıyaqlı. ZV. Predators. Krembo qashıp ketken, ya. Zver menen Predators fayt bolıp atqan jerden. Kórseńiz boladı. Mına. 1337, Nomad, olardı kóremiz. RG, Royal Gaming. Kóredi, Leon Gaming. Taǵı da Kings Power, SKG. Mına jaqta Magic Team, Fire Family. Turan Boys. Nomad, bes kópirden de oyın kóremiz. Taǵı da 1337 aldınan stanok bolıptı. Oyınshılar, ya. Taǵı da bılay kórsetsek, ne? Conor, Back, Frozen, Beka, Beka nok. Bek. Beka minus, Bek nok, Bek, de, sozılıqlar. Solay. Biz emes qoy, ózi solay jazılǵan. Taǵı da Palwan, Ars, Era. Eros, Nomadtıń ekinshi komandası, 1337. 1337 oyınnan oyınǵa túsip atpa, что-то oyını, ya? Jaqsı shıǵıp atır edi, sál bolsa hám ózin alıp ketetin uqsap. Basqa komanda oyınnan oyınǵa ashılıp atsa, 1337 oyınnan oyınǵa túsip atır ǵoy. Oyınları. Beska, bes kópir. Bul taǵı da anıqlaǵansı aytayıq. Beska, yaǵnıy bes kópir. Sulıw qılıp jazǵan, ya. Ol Qanlıkól rayonındaǵı Bes kópir. Awıl puqaralar jıyını deydi ǵoy. Bes kópirdiń nesi? Bólimi. Bári ózimizdiń qarapayım balalar ǵoy. Komandamız. 1337 Qarataw. Qaratawdıń balaları. Atınan belgili. Nomad, bul Qazaqstan komandası. Onı ózimiz mirát etip shaqırdıq. Чисто, в общем, qarapayım balalar. Nomad oyınshıları. Eros, Palwan, Era, Ars. Back, back. Zona sırtında, al bizler birge fayt baslaw kerek, qarap tursańızlar, fayt basa jiberetin uqsaydı. Al bizge ketkennen keyin baslaydı, специально kútip turadı ǵoy. Qárekem boy bar. Taǵı da Magic Team, 1337. Baslaytın sıyaqlı. Fire Family Boy. Тормозит bolıp qaldı, al, в общем. Bizler ketip úlgergen joq edik. Fire Family Boy, 1337. Back knock. Palwannan. Conor. Taǵı da jaylasıp aldı. Palwan bul. Ábde. 1337-ten Conor. McGregor. 18 komanda ele oyında saqlanıp qalıp otırıptı. Barlıq oyınshılar, barlıq komandalar bar. Era, zona sırtında nok. Palwan. Eki komanda da bir-birine minus berip alıp úlgerdi. O, Eros, komanda kapitanı. 13:37 lobbiǵa jiberdi. Nomad, ekinshi komandası Eros basshılıǵındaǵı komanda. Tórt kill Nomad oyınshılarında. Jaqsı. PSK komandasında hám oyın kórejaqpız. Gref penen. Kópke sozılmaǵan sıyaqlı bul fayt. Srazı, по-моему. Mına jaqta Kings Power, Magic Team, Fire Family bar. Taǵı da Grat Sport. Karta ortasında. Da, álbette, Kings, Miramar kartasında taqatlas tabıw qıyın. Mına jaqta Turan Boys. Fayttıń kópiyası. Tawdaǵı lavaǵa uqsap tur ǵoy, MG menen. Fire. Kartada jeter. Ne sezilip tur? LM. SKG. Beska. Taǵı kiriw kerek. Sabır, sabır, Pekadodaǵı komandalarǵa. SKG. Sonday kiriwden Los-Anjelesqa. Turan Boys. Biz kútkendik. MGde fayt boldı. Shelby. Habib. В общем, Wolf penen Shelby Knock. Fire Family. Fire Familydiń ózi eken ǵoy. A, ya. Bamısh. Pusha. Menimshe, bul jerde Pushaǵa isenim joqarıraq shıǵar. Sebebi jańa tolıraq. Ol Bamıshtan hárekettiń kesin kóremiz. Taǵı da lobere. Basıw kerek ǵoy. Shelby, janıń jetedi ǵoy. Komandasına qaraǵanda janıń tolıraq. Komanda kapitanı Nilo. Kings Powerden. Kings Power. Taǵı da MG menen usı Fire fayt qılıp atırǵan jerge kelip atqanǵa uqsap edi. Mına Turan Boys penen Kings Power. Hám de Murat Esport penen Nomad ortasında da fayt bolıp atırıptı. Bul eki fayt. Bul eki komanda ortasında bolǵan fayt tawsılsa, tezirek, ya. Birewi astında, birewi joqarıda. Tek barlıǵı ále anıq kórinip turıptı. Usha. Давайте. Kings Power, Turan Boys. MG. Hop. Da, turǵızǵan joq ele. Úsh, tórt. Fire Family de sál joqarıraq sıyaqlı. Eki kill alǵan. Solay esabında MG eki oyınshısı. Kings Power menen Turan Boys. E, boldı. Taǵı da. Turan Boys lobbiǵa jiberildi. Taǵı da Murat Esport atlasında fayttı alıp berip háreket etemiz. Молодец, sabır eki komandaǵa. Bizler bul waqıtta Murat Esport ortasında fayttı alıp kóriwge háreket etemiz. Maveno, Delpan, Nomad, Malay, Tumba, Mika. Fair Family. Magic Team oyınshıların lobbiǵa jiberdi. Magic eki márte top bir kórdik usı turnir dawamında. Biraq búgingi kúnde óziniń ornın kórsete almay atırıptı Magic. Fire Family jańa ǵana ózin alıp kete alıp atırıptı. Taǵı da. Nomad. Úsh komanda lobbiǵa ketti. Taǵı da. Cezar. Aldınǵı oyında ózin kórsetip alǵan joq edi. Taǵı da Nomad oyınshıları. Maloy. Atilla basshılıǵındaǵı Nomad. Meyka, Maloy, Pumba. PK da kórset. PK da bolmaytın fayt. Kórdik ǵoy, jigitler. Ну, keyinirek 4 minut, 5 minut keyin juwap beremiz sizlerdiń kommentariylarıńızǵa. Sizlerge jetip baratın men, al sizler jazǵan waqtıńızda men juwap berip atırǵan bolaman. Aǵaylar. Biraq jazǵan kommentińizge 5 minuttan keyin juwap ala alasızlar. PK da kórdińler ǵoy. Zorǵa boldı ǵoy fayt. Fire Family Make. Mika Pumba, Maloy, Atilla. Cezar. Ele de ańlıwda. Baspay atır ǵoy. Cezar. Давайте. Taǵı da komanda kelip atırıptı qasına. 15 komanda. LN! ERK da usı jerde, ERK dan da oyın kóreyik. ERK, umıtıp kettik ǵoy sizdi. Dialpanda, Xirosimadan. Bir-biriniń oyınına túspeydi, ya bir-birine. Qarsılas komanda taǵı da kórip atırǵan bolsańız, Dialpanda nok. Komandası turǵızıp atırıptı. Taǵı da ERK. Aynazar degen oyınshısı bar. Hár tárepleme kúshli. Xirosima, kapitan, Isko, Nukos. Mine komanda. Oy, qanday granatalar ushıp, Iskodan. ERK, Kurak Esporttı oyınnan shıǵarıp jiberedi ma? Isko nok. Avena, jaqsı. Hár eki komandada hám joǵaltıs kóretin uqsaymız. Avena, Cezar. Oy. Nukustan. Cezar nok. Avena Janas. Aynazar. Taǵı da. Oy, Avena. Cezar minus. Толпа. Да, неплохо. Everest, qaydasıń, Everest komandasına shıda. Endi de kerek. De. Everest, в общем, basqa jaqta. Komandasına átteń kelgen bolmaydı. ERK! Mınanday jerde komandalıq oyın, álbette, kapitanı bolmaǵannan keyin oyınnıń nátiyjesin kórip tursızlar. ERK! TM Qarekeńnen oyınnan shıǵıp ketedi aldınǵı oyında. Bir neshe márte TM Qarekeńnen minus bolıp shıǵıp ketken ERK. Házir de Kurat Esporttı minus bolıp atırıptı. Degen menen tolıqtay emes. Eki kill esabı. Everest bunda. Oy. Komanda kapitanı jańa ǵana minus bolıp atqan oyınshılar. Eń aqırǵı oyınshısı Everest. Al bul bolsa kapitan. Yaros. Bunda háreket qılıp atırǵan oyınshı. Everestten jaqınlap barıw ushın. Kóremiz, qanday momentlerde usınadı eken bizge. Everest. Oy, qalay shıqqan joqarıǵa? Yaros, taǵı da Palwan. Nomad ekinshi komandası. ERK Golbas. Ekinshi orınǵa kóterilgen Qońırat Esporttı kórip tursızlar, aǵayinler. Házirde bir oyınshısı ǵana qaldı. Álbette, uzaqqa barıw kerek. Bul isenemiz, Everesttiń qolınan keledi. Zonada ǵoy. Eń bálent shoqqıǵa shıǵıp alǵan Graf, Gravitas Team, SKJ, taǵı da kartamızda kórip atırmız. Fire Family Boy. Fire Family da? Fire Family. O da birdey atlı komandalar ǵoy. Zver, ERK, Nomad, Kings Power taǵı da. Qarekeń kópirde fayt bolǵan. SKJ. Kóp jaǵdaylarda jaqsılıqqa boladı, jigitler. Ayırımları. Qoyamız. Bolma. Gref, bir talay fayt. Ne bolıp ketti? SKJ. Pumba, Mika. Nomad Village komandası hám de SKJ ǵa qarsı Gravitas Team. Taǵı da. Bunda. Mika. Ha, Dake. Kim keldi mına jerge? RG, Royal Gaming. Óziniń killerin alıp ketiwge kelgen sıyaqlı keldi. Kóremiz, áwmetli júris boladı ma bular ushın? Dake, taǵı da. Gravitas Team. Taǵı da Babyar. Arekeń Bugar. Nomad oyınshısı minus bolǵanın kórdik. Kings Power. Jaqsı. Killdi urlawǵa sete, ya, Kings Powerda. Oy, Pumba, Nomad. Treytan qanday? Kórdik. Oy, RG. Ne istep atır? Taǵı da úshewi de. Qolına granata alǵan kórip atırmız. Nukas, Shaka, Kret. Gravitas Team. Zver komandası minusta, Kings Power tárepinen. Taǵı da oyın. Bom Shaka. Bom minus. Mika. Qız bala oyınshı uqsaydı, artına qarasa. SKJ. Gref taǵı da túsip keliwde. 12 komanda hám quramında 25 oyınshı. Gravitas full tiri ǵoy oyında, ya. Bul da oyın. Kóp zatın ózgertip sıyaqlı. Gravity. Aha, Qayrat. Ózlerin saqlay alıp atırıptı. Mika, SKJ. Bul solo oyınshı taǵı da. Всё. Usı jaqqa ketiwge májbúrmiz. Arekeń Bugar zona ortasında top bir kórsetetin sıyaqlı. Sport, taǵı da Nomad, Best Winner. Mına kishkene ǵana zonada kim oynaydı? Kim oylaydı? Qayda 12 komanda bar dep. LN minus, Zver minus, MG, Predators Black minus, Turan Boys. Turan Boys minus bolıp ketti. 3:37. Taǵı da. Turat Esporttan Everest ǵana tiri. MG. Taǵı da kórip tursızlar, Kings Power. Bunday jaqsı momentti qoldan bermeytin shıǵar, ájel. Ózleri de minus bolıp ketiwi múmkin, Kings Power. Jel basında Kings Power. Zona sızıǵında sol. За zona jaqsı oynaydı Kings Power. Taǵı. Kórmey dawamında kórip atırmız. Zona menen sol jaqsı kórip atırıptı. SKJ, Nomad, Gref. Bul jerden jaqsı ǵana killerdi islep alıwǵa boladı Kings Power. Fire Family, Nilo. Da. Aylanıp ona kirip atırǵanın kórip atırmız. Taǵı da Mika. Ahwal qıyın. Mikaǵa da tań qalıw kerek. Nomad ushın biraz jasap berip atırıptı. Nilo nok. Nokos. RG tárepinen. Lobbyǵa ketti ma? Fire Family. Lobbylar. Yaq, bar eken ǵoy. Kings Power. Jeti komanda. Tobyar. Tak. Zona júdá kishkene. Tak, bılay kirip keteyin joq pa? Birew, eki, úsh. Úsh komandaǵa ketesiń be? Nomad, taǵı da. Aha, Kings Power. RG, bul Qarekeń Bugar. Oxa. Komanda kapitanı Fireblood Rangerstıń Bloom. Eken, Rayona úsh. Qarekeń bul birde oyında kóremiz. Toǵıyar. Fire Family. Spar. Jeti komanda kelesi otırıptı. Mınaǵıda Nomad, Beski, Beskópir. Oyın kóreyik qáne. Qollawshılarıńız kóp ǵoy sizlerdiń. Winner. Top 7 nátiyje. Jetkizip aldı. Spar.